Raza de ganado holandés con cinturón. Historia. La raza Dutch Belted, Lackenbelder, se remonta directamente al ganado original con cinturón que se describió en Suiza y Austria. Luego, la raza se estableció en los Países Bajos en el siglo XVII. Según los registros disponibles, parece que fueron criados por la nobleza que concibió la idea de criar animales de todo tipo de un color particular, principalmente con una franja blanca en el centro y ambos extremos negros. Los holandeses eran muy protectores con su ganado ceñido y generalmente no se separaban de él. Eran muy apreciados por sus habilidades de ordeño y engorde. La raza comenzó a florecer en Holanda alrededor de 1750. Este relato histórico se encuentra en el libro del profesor Raymond Becker, Der Cattle Origin and Development. American Livestock Breeds Conservancy ahora incluye a Dutch Belted como una de las razas de ganado críticamente raras en América del Norte, con menos de 200 cabezas de ganado registradas en el país. En el año de 1976, después de 2 décadas y media de cruzamiento de los Lackenbelders originales, el resto del ganado de esos rebaños tenía solo el 2% bien marcado. Desde la reintroducción de líneas de sangre puras a través del semen de los Estados Unidos de Norteamérica en 1990, el rebaño nacional de Lackenbelder está bien marcado en un 57%. Dutch Belted tiene otras características únicas que los hacen deseables en los programas de cruzamiento. Por supuesto, debido a la rareza del cruce puro de Dutch Belted, solo se puede recomendar mediante el uso de machos Dutch Belted o semen en vacas comunes, no cruzando hembras Dutch Belted con machos de otras razas. Tal cruce ha sido en cierta medida responsable de la disminución en el número de ceñidos holandeses puros. Características. El nombre de ganado Lackenbelder o Lackenfiel deriva de la palabra leikan, que significa una sábana o tela, en referencia a la banda blanca que pasa alrededor del cuerpo. En algunos países, los animales con esta marca se conocen como ganado envuelto. Este cinturón o sábana es de cabello blanco puro que se extiende desde los hombros hasta los huesos de la cadera y debe rodear el cuerpo por completo. Por lo demás, el ganado es negro, ocasionalmente rojo. En su forma original, tenían cuernos y eran principalmente una raza lechera, comparándose favorablemente con el Holstein en producción de leche. Las vacas pesan entre 900 y 1500 libras y los toros pesan entre 1350 y 2000 libras. Su leche tiene entre 3.5 y 5.5% de grasa de mantequilla, lo que la convierte en una leche ideal para beber. Los Dutch Belted tienen huesos pequeños, lo que los hace muy fáciles de parir. Tienen una longevidad y fertilidad inusuales, alto rendimiento de carne y disposiciones amistosas. Ventajas. La raza conserva una excelente capacidad de pastoreo y eficiencia de forraje. El intervalo óptimo entre partos es un rasgo importante para la producción lechera estacional. Muchas vacas producen más de 20.000 libras de leche, principalmente con forraje. La longevidad reduce los costos de reemplazo y todavía hay muchas vacas adolescentes en producción. El tamaño de marco moderado da como resultado un alto rendimiento de carne de res lechera. Las novillas se reproducen temprano y producen un ternero cada año. La tasa de concepción supera con creces el promedio de 2.7 servicios requeridos para las vacas Holstein. Un peso promedio al nacer de 70 libras asegura facilidad de parto y menos estrés posparto. El Dutch Belted ofrece una notable consistencia genética como resultado de siglos de pura crianza y selección. Los toros Dutch Belted son prepotentes y su descendencia es altamente predecible y uniforme. Dutch Belted puede impartir un vigor híbrido significativo cuando se cruza con otras razas. Estos cruces han encontrado un gran favor en la producción lechera a base de pasto. Debido a la rareza de la raza, solo se puede recomendar el cruzamiento si se usa semen de Dutch Belted en vacas lecheras de otras razas. Las vacas puramente holandesas Belted solo deben cruzarse con toros puros Dutch Belted. Distribución. Los ejemplares de la raza Dutch Belted, aunque todavía es bastante raro, se puede encontrar en los Países Bajos, Estados Unidos de Norteamérica, Canadá, México y hay un pequeño número en Nueva Zelanda.